מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"א עמוד א'. לאמיר נעמען דף ע' עמוד ב' גאנץ אונטן די לעצטע צוויי שורות. אבער לאמיר נעמען מיט א קורצע הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן אדערווייל. מיר ווייסן א כהן וואס איז נישט גע'מל'ט, קיין תרומה קען ער נישט עסן. די שאלה איז נאר געווען וואס איז די מקור דערצו. און אויף דעם האבן מיר געהאט שיטת רבי אליעזר, וואס רבי אליעזר האט אונז געזאגט מ'לערנט עס ארויס פון קרבן פסח. די תורה זאגט אונז דארטן איבעריגע ווערטער תושב ושכיר, קען איך יעצט מאכן א גזירה שווה צו תרומה, און איך זאג דיר, אזוי ווי ביי תרומה איינער וואס איז נישט גע'מל'ט טאר נישט עסן קיין תרומה, אזוי אויך זאלסטו וויסן ביי תרומה, איינער וואס איז נישט גע'מל'ט קען נישט עסן קיין תרומה. איז למעשה די גמרא געפרעגט אויף דעם, איך הער, דו נעמסט דינים פון פסח און דו לייגסט זיי אריבער צו תרומה, fair enough. די שאלה איז נאר אבער ס'איז דא אסאך דינים, ווי למשל די דין פון אונן, און דאס האבן שוין מסביר געווען, ניין ניין ניין, אונן קרבן פסח טאר טאקע נישט, ביי תרומה אונן מעג יא, האבן מיר געלערנט פון פסוקים. זענען מיר געגאנגען ווייטער, okay, ס'איז דא דא נאך א דין ביי קרבן פסח. ביי קרבן פסח די הלכה איז אז א מענטש, זיינע עבדים, צו לאמיר זאגן ער האט קינדער אינדערהיים וואס זיי זענען נישט גע'מל'ט, דער מענטש אליינס, הגם ער איז גע'מל'ט, ער איז א ערליכע איד, כשר איד, אלעס איז פיין און וואויל, ער אליינס קען נישט עסן קיין קרבן פסח. איז אפשר נעמט דעם דין, אזוי ווי מען זעט עס ביי קרבן פסח, נעם דאס אויך אריבער צו תרומה, און זאג איין מינוט, דו ביסט א כהן זייער שיין, אבער ביי דיך אינדערהיים דרייט זיך איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, מעגסט נישט עסן קיין תרומה. ווי ווייסטו אז נאר דער דין אז ווען איך בין נישט גע'מל'ט, דעמאלס מעג איך נישט עסן קיין תרומה, אבער איינער ביי מיך אין שטוב איז נישט גע'מל'ט, דאס האט נישט קיין שום עפעקט אויף מיך. למעשה שטייט דאך תושב ושכיר, און תושב ושכיר מאכט מען דא עפעס א לינק. און אויף דעם האט די גמרא געענטפערט זייער פשוט, אין הכי נמי ביי קרבן פסח איז דא אזא דין, נאר די תורה זאגט אונז אז יאכל בו, און בו לערן איך זאלסטו וויסן, די הלכה וואס איך האב דיר דא געזאגט, אז למשל א עבד וואס דרייט זיך ביי א מענטש, ער איז נישט גע'מל'ט, קען איך באלעבאס נישט גיין עסן קרבן פסח, דאס איז נאר בו, דאס איז נאר ביי קרבן פסח געזאגט געווארן. און פארדעם דו ווילסט יעצט גיין דאס אריבערנעמען צו צו תרומה, I'm sorry דו קענסט עס נישט מאכן, ווייל די תורה לייגט מיר צו דאס ווארט בו. נאר אויף דעם האט די גמרא געפרעגט, okay, איין מינוט, דאס ווארט בו מיינט צו זאגן נאר דא און נישט ערגעץ אנדערשט, אויב אזוי לאמיר א מינוט ברענגען נאך א פסוק. ווען דו האסט מיר געוואלט זאגן ביי קרבן פסח קען איך נישט עסן ווען איך בין נישט גע'מל'ט, ווי ווייס איך? ווייל די תורה זאגט אונז וכל ערל לא יאכל בו. איין מינוט, די תורה זאגט מיר אויך דארטן די ווארט בו, דאס הייסט א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט קען נישט עסן קרבן פסח. און אויב זאגסטו מיר יעצט אז די ווארט בו מיינט מיר אייביג צו זאגן אז דווקא דא איז דא די הלכה, אבער נעם עס נישט ערגעץ אריבער צו א אנדערע פלאץ, פרעג איך דיך יעצט, ווי קענסטו מיר זאגן די הלכה ביי קרבן פסח אז א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, די איסור איז נישט נאר ביי קרבן פסח, נאר איך נעם עס אריבער אויך צו תרומה, ווען קלאר די תורה זאגט מיר דאס ווארט בו דארטן. בו מיינט נאר ביי קרבן פסח דא די הלכה, און נישט ביי אנדערע פלעצער, דאס הייסט נישט ביי תרומה. so וואס פאלט דיך איין בכלל צו נעמען די הלכה און דאס אריבער נעמען צו תרומה? און אויף דעם האט די גמרא געענטפערט, אה זייער פשוט, אין הכי נמי ביסט טאקע גערעכט, די תורה זאגט טאקע דאס ווארט בו דארטן, אבער די תורה זאגט מיר אויך תושב ושכיר, די תורה לייגט מיר אריין עקסטערע ווערטער דארטן, so די תורה זאגט איך ווייס איך האב דיר געשריבן בו, פון די אנדערע זייט וויל איך אבער זאלסט יא עפעס מאכן דערפאר. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען די תורה זאגט מיר תושב ושכיר, גיי אויסלערנען פון דעם איינער וואס איז נישט גע'מל'ט. ביסט נישט גע'מל'ט, אזוי ווי קרבן פסח, ביסט נישט גע'מל'ט מעגסט נישט עסן קרבן פסח, די זעלבע זאך איז אויך מיט תרומה. פארוואס? ווייל די תורה זאגט מיר תושב ושכיר. okay, כ'הער. אויב זאגסטו מיר אבער יעצט די תושב ושכיר שרייבט איבער דעם בו, דארפסטו מיר אבער עכטיג מסביר זיין וואס בכלל, פארוואס האט די תורה טאקע צוגעלייגט דאס ווארט בו דארטן? און פאר דעם וואס די גמרא זוכט יעצט, השתא דאמרת בו לדרשה הוא דאתא. so לאמיר נעמען די צווייט לעצטע שורה דף ע' עמוד ב'. יעצט וואס דו ווייסט וואס ווארט בו מיינט דיר טאקע עפעס אויסצולערנען, דאס הייסט נעם, לכאו' פשט איז, נעם עס נישט פון דא אריבער צו א צווייטן פלאץ. וויל איך דיר פרעגן, קוק אהער, ס'דא צוויי פסוקים וואס דו דארפסט מיר יעצט מסביר זיין, און פאר דעם וויל איך דיר פרעגן אזוי, כל בן נכר לא יאכל בו למה לי? ווי מיר ווייסן די תורה זאגט אונז כל בן נכר לא יאכל בו, ביי קרבן פסח שטייט דאס, וואס פארוואס זאגט מען די תורה דארטן דאס ווארט בו? אז דו זאגסט מיר בו מיינט מען עפעס צו לערנען אז דווקא דא און נישט ערגעץ א צווייטן פלאץ, so וואס וויל די תורה מיר זאגן מיט דעם בו? און די גמרא גייט עס ענטפערן, אבער די גמרא זאגט שפעטער okay איין מינוט ס'דא נאך א פסוק, און דאס איז די פסוק וואס מ'האט יעצט פריער דערמאנט, וכל ערל לא יאכל בו, וואס מיינט מען די בו? יעצט ווען מ'קוקט אריין די ב"ח, די ב"ח האט טאקע געהאט אביסל א אנדערע גירסא, עס הייסט בעצם די זעלבע זאך ווי די גמרא זאגט עס, נאר אויסגעדרייט די וועג פון די פסוקים, אבער לאמיר בלייבן מיטן נוסח פון די גמרא. און פאר דעם פרעגט די גמרא אזוי. כל בן נכר לא יאכל בו למה לי, יעצט וואס דו האסט מיר אויסגעלערנט אז דאס ווארט בו קומט מיר עפעס אויסלערנען, וויל איך דיר ברענגען א פסוק פון כל בן נכר לא יאכל בו, וואס מיינט עס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, בו המרת דת פוסלת, ואין המרת דת פוסלת במעשר. איך האב דיר טאקע געשריבן זאלסטו וויסן כל בן נכר לא יאכל בו. דאס איז א שפעציעלע דין דווקא בו נאר דא ביי קרבן פסח. וואס מיינט א בן נכר? א מענטש איז אפגעפארן, א מענטש וואס איז הי מיט דאס ער איז נישט צו רבונו של עולם, זיינע מעשים ווייזן אז מיטן רבונו של עולם האט ער גארנישט איינגעלייגט, פארקערט אפשר נאך ער גייט פארקערט, ער גייט קעגן דעם רבונו של עולם. איז זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, דו ביסט א בן נכר, דו קענסט נישט עסן קיין קרבן פסח, אבער נאר בו, די פראבלעם וואס דו קענסט נישט עסן ווייל דו ביסט א אפגעפארענע איד, די פראבלעם איז נאר בו, דאס איז נאר ביי קרבן פסח, אבער זאלסטו וויסן א צווייטע פלאץ דארט נישט קיין שום פראבלעם דו מעגסט יא עסן, און ווי איז דאס? ביי מעשר. און דאס וויל איך דיר אויסלערנען זאלסט וויסן זאלסט נישט מיינען okay ער איז אפגעפארענע און פארדעם אזוי ווי קרבן פסח איז נישט עסן איז איבעראל גיי איך זאגן די זעלבע הלכה, אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן בו, און למשל ביי מעשר זאלסטו וויסן דארט ס'איז בסדר אפילו ער איז אין אזא סארט מצב טאר ער גיין עסן מעשר. זאגט די גמרא ווייטער כל ערל לא יאכל בו למה לי, דעם צווייטן פסוק וואס מען האט פריער דערמאנט, וואס באמת פון דארט האט מען אנגעהויבן די גאנצע קשיא, וכל ערל לא יאכל בו, דו האסט מיר דאך געזאגט אז בו פון ערל זאג איך נישט, און באמת נעם איך יא דעם דין פון ערל איך לייג עס אריבער צו תרומה, אויב אזוי וואס טאקע זאגט מיר די תורה וכל ערל לא יאכל בו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, בו אינו אוכל, אבל אוכל הוא במצה ובמרור. זאלסטו וויסן אז דו ביסט נישט קיין געמל'טער מענטש, איז טאקע קרבן פסח דאס קענסטו נישט עסן, אבער נאר בו, נאר אין קרבן פסח האסטו א פראבלעם. אבער דו וואס דו ביסט נישט געמל'ט, וואס בעצם כאילו דו גייסט אויך נישט מיטן רצון פון רבונו של עולם, זאלסטו וויסן מצה מעגסטו עסן, מרור דאס קענסטו יא עסן. נאר די גמרא קלערט, אויב זאגסטו מיר מ'רעדט דא פון א אפגעפארענע מענטש, מ'רעדט דא פון א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, איז לכאו' דאס איז ממש די זעלבע געדאנק, ס'איז די זעלבע line, ער טוט נישט וואס דער רבונו של עולם וויל, איז וואס דארף איך האבן צוויי פסוקים? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ואיצטריך למכתב ערל ואיצטריך למכתב כל בן נכר, איך דארף האבן ביידע, ווייל דאי כתב רחמנא ערל, וואלט ווען נאר געשטאנען, דער ערל, דער נישט גע'מל'טע, דו מעגסט נישט עסן. וואלט איך פארשטאנען okay משום דמאיס, וואס ער טוט איז מאוס, און פאר דעם זאג איך okay, דו ביסט א מענטש וואס איז נישט גע'מל'ט, מאוס, דו מעגסט נישט עסן קרבן פסח, אבל בן נכר דלא מאיס, אבער בן נכר, נישט מאוס, ער טוט ער טוט נישט רצון הבורא, אבער מאוס איז ער נישט, אימא לא, וואלט איך געמיינט, ער האט נישט קיין שום פראבלעם, און קרבן פסח מעג ער יא עסן, קא משמע לן זאגט מיר די תורה ניין, זאלסטו וויסן, איך וויל נישט דו זאלסט האבן א שייכות צו קרבן פסח. און פארקערט אויך, ואי כתב רחמנא כל בן נכר ווען די תורה האט נאר דערמאנט די כל בן נכר, משום דאין לבו לשמים, פארשטיי איך okay אזא איד קען נישט עסן, אויף אזא איינעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, דו ביסט אין לבו לשמים, פארדעם פארשטיי איך אז דו קענסט נישט עסן, אבל ערל דליבו לשמים, אבער אמאל קענסטו האבן א ערל וואס ער איז יא ליבו לשמים, נאר גראדע ער קען זיך נישט גיין מל'ען, לאמיר זאגן די ברידער זענען געשטארבן, צו האט עפעס א סיבה פארוואס ער האט עס נאכנישט געטון. דאס הייסט ער קען באמת זיין א ערליכע איד, נאר דאס פעלט אים. וואלט איך געמיינט אימא לא וואלט איך געמיינט okay, אזא איד אוודאי מעג יא עסן קרבן פסח. פאר דעם צריכה דארף איך האבן סיי דעם פסוק פון ערל, איך דארף האבן דעם פסוק פון בן נכר צו זאגן זאלסטו וויסן, אין די ביידע פעלער נישט קיין חילוק אין וועלכע מצב דו ביסט, סיי אלס בן נכר, סיי אלס ערל זאלסטו וויסן, דו מעגסט נישט גיין עסן קרבן פסח. אבער ווייטער בו, מעשר, דארטן ביסטו okay. מצה מרור, יא דארטן ביסטו אויכעט okay. און אויף דעם זאגט די גמרא, די מינוט וואס דו מיינסט יעצט דו האסט עס פארשטאנען, okay מען דארף דרש'נען דעם בו, וויל איך דיר ברענגען נאך עפעס א זאך, נאך א פסוק, וואס באמת כ'וועל דיר נישט מסביר זיין וואס ס'איז, נאר ס'קען זיין דו קלערסט פון דעם, איז לאמיר דאס דערמאנען, ווייל די תורה זאגט אונז ממנו ממנו, דאס הייסט ווייטער די תורה רעדט דארטן אל תאכל ממנו, ווייטער איז כאילו בו פון דעם כאילו, אדער לא תסור ממנו עד בוקר, ווייטער כאילו פון דעם, וואס וויל די תורה למה לי, וואס וויל די תורה מיר אויסלערנען מיט דעם? און אויף דעם די גמרא ענטפערט באמת נישט, די גמרא זאגט נאר לכדרבה אמר רבי יצחק, מען וועט עס לערנען דף ע"ד עמוד א', און אנקומען דארטן וועט מען זען וואס מען לערנט ארויס פון דעם. יעצט רש"י צייכנט שוין צו אז באמת איז דא דא נאך א בו, תושב ושכיר לא יאכל בו, וואס לערן איך פון דארטן? די ערשטע ווערטער תושב ושכיר לערן איך טאקע ארויס, okay איך לייג יעצט דינים פון פסח און נעם זיי אריבער צו תרומה, אבער דארט שטייט דאך אויך בו, וואס לערן איך ארויס פון דעם? און אויף דעם זאגט שוין רש"י ניין, פון דא קענסטו נישט פרעגן, היות די גאנצע פסוק איז anyway שוין אויסגעדרייט, תושב ושכיר מיינט דאך באמת נישט דעם עבד עברי, ווייל ער אוודאי איז יא מחיוב, נאר מוזט אנהייבן צו מאכן גאנצע דרשות דערפון, איז פאר דעם די בו וואס שטייט דארטן קען איך שוין מער נישט דרש'ן אויף א נארמאלן אופן, און פאר דעם די גמרא פרעגט נישט פון דארטן. נאר די אלע אנדערע פסוקים וואס זיי האט מען יא נארמאל געדרש'נט, אויף דעם וויל איך יעצט פארשטיין, וואס לערנט מען די בו אויס, און דאס איז טאקע וואס די גמרא האט אויסגעטייטשט דעם צוויי מאל פון די צוויי פסוקים וואס די פסוק בו מיינט צו זאגן דארטן. איז אמר מר. איז ביז אהער מיר געהאט אלע שיטות רבי אליעזר, און אויף דעם זאגט גמרא באמת, די ברייתא אויפן פריערדיגע דף, דף ע' דף ע' עמוד א', האט שוין געברענגט א צווייטע שיטה. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אונז, אינו צריך, די גאנצע גזירה שווה וואס מען האט דא אויפגעבויט און מען דארף אריבערנעמען, נע, אינו צריך, מען דארף נישט האבן די גאנצע זאך. דו ווילסט וויסן, ווי ווייס איך איינער וואס איז א ערל אז ער קען נישט עסן קיין תרומה? זייער פשוט, הרי הוא אומר, דו קוקסט אריין אין פסוק ביי תרומה שטייט דארטן איש איש, די תורה חזר'ט איבער דאס ווארט איש איש, און הגם באמת קוקסט אין פסוק זוכסט דאס ווארט תרומה טרעפסט עס נישט, נאר די תורה זאגט אונז איש איש מזרע אהרן, והוא צרוע או זב, בקדשים לא יאכל, אין דעם ליגט אינעווייניג תרומה אויכעט, און פאר דעם זאגט מען תורה זאלסט וויסן, ער איז א מענטש וואס קען נישט עסן תרומה. נאר היות די תורה חזר'ט איבער דאס ווארט און די תורה זאגט מיר איש איש, לרבות את הערל, גיי איך מיט דעם מרבה זיין זאלסטו וויסן, נישט נאר דער וואס איך צייל אויף דא אינעם פסוק, ווי צרוע, אדער איז א זב, אז ער קען נישט עסן קיין תרומה, נאר זאלסטו וויסן לרבות את הערל אז איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, ער אליינס קען אויך נישט עסן קיין תרומה. און ממילא זאגט רבי עקיבא, זאלסטו וויסן מען דארף נישט צוקומען צו די גאנצע גזירה שווה, דאס אלעס וואס רבי אלעזר האט אונז געלערנט, מען דארף עס נישט האבן. נאר די גמרא קלערט okay, ואימא לרבות את האונן, לאמיר נאכאמאל איבערגיין די גאנצע פרשה. דו זאגסט מיר די תורה זאגט מיר איש איש, זאלסטו וויסן ס'איז דא נאך איינער וואס קען נישט עסן קיין תרומה. האסטו מיר געזאגט ווער? אה איינער וואס איז נישט גע'מל'ט. okay, ווער זאגט ס'גייט אויף דעם? אפשר גייט עס אויף אונן? דער מענטש וואס איז א אונן, איינער פון זיינע ז' קרובים זענען געשטארבן, איז יעצט איז ער אין א מצב פון אונן, אפשר זאג איך דיר okay דו וועסט עסן תרומה? ניין ניין ניין, איש איש דו מעגסט נישט עסן קיין תרומה. אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי יוסי בר חנינא אמר קרא די תורה זאגט אונז וכל זר, ווי אונז האבן שוין געלערנט די תורה זאגט אונז ס'איבריגע וכל זר, שטייט דאך שוין אין פסוק י' וכל זר לא יאכל בו, און די תורה חזר'ט מיר נאכאמאל איבער פסוק י"ג וכל זר לא יאכל בו, נאר וואס די תורה וויל דיר זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז דא נאך איינער וואס ער איז okay, די זר ער האט א פראבלעם, אבער ווען ער איז נישט קיין זר וועם מיינסטו? וועם איך מיין צו זאגן איז, זרות אמרתי לך אז דווקא ווען דו ביסט א געהעריגע זר, דעמאלס האסטו א פראבלעם פון עסן תרומה, ולא אנינות. אבער ווען דו ביסט א אונן, ביסט א כהן, נאר גראדע ביסטו א אונן, איינער פון דיינע ז' קרובים זענען געשטארבן, זאלסטו וויסן ס'איז okay. ס'איז נאר די וכל זר וואס האט א פראבלעם, ער איז לא יאכל בו, אבער דו אלס אונן, זאלסטו וויסן יא דו ביסט okay, דו מעגסט גיין עסן. מילא פרעגסטו מיך, איש איש, זאג זאלסטו וויסן נאך איינער איז אסור, ווער נאך איינער איז אסור, די אונן, זאג איך דיר נע, די תורה זאגט מיר וכל זר, און אין וכל זר ליגט אז די אונן מעג יא. פרעגט די גמרא וואס עפעס, אימא ולא ערלות, ווער זאגט דיך די וכל זר ליגט אין דעם אז די אונן, ער איז יא מותר, אפשר זאג פארקערט, זאלסטו וויסן, וכל זר זאגט מיר, אה דו ביסט נישט גע'מל'ט, דו מעגסט יא, ביסט דאך פארט א כהן, דו מעגסט יא. אויף דעם זאגט מען ניין דאס קען נישט זיין, הא כתיב איש איש, וואס פארשטייט זיך איש איש, איש איש קומט דאך צו אסר'ן איינעם. נאך דעם פרעגט די גמרא מה ראית, וואס האסטו מחליט געווען צו זאגן אזוי, איש איש, זאג מיר יא, דו ביסט א ערל, ניין, תרומה איז אסור פאר דיך. נאך א פסוק וכל זר ביסטו אונן, יא ס'איז okay. נישט אין איש איש שטייט א ווארט פון ערל, נישט אין וכל זר שטייט א ווארט פון אונן, מילא וואס האסטו מחליט געווען, אונן איז מותר, ערל איז אסור, פון ווי נעמסטו דאס? אויף דעם זאגט די גמרא מסתברא ערלות הוה ליה לרבויי, ס'איז מסתבר אז ווען איך זוך עפעס צו אסר'ן איז דאס ערלות, שכן, און דא ברענגט ער ווייטער נאכאמאל די כאילו די סימנים, מעשים, כריסים, דבר, האבד, דאס הייסט ס'איז נאר כאילו צו דערמאנען וואס די אלע זאכן זענען, און ווי די גמרא שמועסט עס אויס. ערשטנס זאלסטו וויסן, דער מענטש וואס איז א ערל האט אויף זיך ס'איז א מורא'דיגע חמור'דיגע זאך. פארוואס? ווייל דו זעסט דאך אז ס'איז ערשטנס צו מחוסר מעשה, ער מוז טון עפעס א פעולה כדי צו מסדר זיין די ערלות. און מעשה בגופו, ס'איז א זאך וואס דארף מאכן אויפן אייגענע גוף. וענוש כרת, אז דו מאכסט נישט קיין מילה, איז ענוש כרת. וישנו לפני הדיבור, אברהם אבינו האט זיך שוין גע'מל'ט, דאס הייסט די מצוה קומט שוין פאר מתן תורה. און מילת זכריו ועבדיו מעכבת. און נאך מער זעסטו ביי קרבן פסח, אז ווען איך האב חברה ביי מיך ניין וואס זענען נישט גע'מל'ט, איז דאס מיך מעכב פון עסן קרבן פסח. זעסטו ווי חמור מילה איז? און מילא איך זוך עפעס א זאך וואס די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, איש איש, ס'איז אסור אויף דיך, דו מעגסט נישט עסן קיין תרומה. נעם איך פארשטייט זיך די מער חמור'דיגע זאך, יא, דאס די חמור'דיגע זאך, דאס איז טאקע אסור און דאס ליגט אין איש איש. אויף דעם פרעגט די גמרא ווער זאגט? אדרבה ווער זאגט? אנינות הוה ליה לרבויי, אפשר זאג איך דיר ניין, די אנינות דאס ליגט אין איש איש אז דאס איז אסור, שכן ישנה בכל שעה, קלערסט אריין אנינות איז א זאך וואס קען געשען א גאנץ לעבן at any time, מילא איינמאל האסט דיך גע'מל'ט, יוצא ביסט מסודר פארן גאנץ לעבן, אונן קען געשען ווען איינער פון די זיין קרובים געשטארבן איז at any time קען עס געשען. ונוהגת בנשים באנשים ונשים, עס קען געשען סיי ביי מענער סיי ביי פרויען, ואין בידו לתקן עצמו, האט נישט קיין וועג ווי זיך גיין מתקן זיין, דאס הייסט ס'קומט, די צייט גייט אדורך, גייט עס אוועק גיין, דאס הייסט נישט עפעס א זאך וואס ער קען טון די פעולה, אפשר קוק איך אויף די חומרות, און אויב אזוי אפשר דאס איז זאכן וואס מילה האט נישט, און אויב אזוי אפשר זאג איך די אונן, דאס איז וואס די תורה האט געמיינט צו אסר'ן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הנך נפישי. ווי מ'האט שוין געענטפערט אויפן פריערדיגע שיעור, הנך נפישי מיינט צו זאגן, ביי מילה למעשה האסטו פינף זאכן, דא האסטו ווייניגער זאכן, און פאר דעם דו לייגסט אויפן scale וואס איז מער חמור'דיג, זאג איך דיר זאלסטו וויסן מילה איז מער חמור'דיג, אונן איז לייכטער. איז פאר דעם אז די תורה זאגט מיר איינס איז אסור, איינס איז מותר, איז פארשטייט זיך דער וואס איז אסור איז דער מער חמור'דיג, פאר דעם זאג איך דיר, ווען די תורה זאגט מיר איש איש, מיין איך דיר צו זאגן מילה, מילה איז אסור, ביסט נישט קיין גע'מל'טע מענטש, דו קענסט נישט עסן קיין תרומה. תורה זאגט מיר וכל זר, עפעס איז מותר אפילו דו ביסט נישט הונדערט פראצענט, וכל זר, דו ביסט okay, דו מעגסט עסן תרומה, רעדט מען דארטן אוודאי פונעם אונן וואס ער איז לייכטער. רבא אמר, ווייטער קומט רבא און רבא זאגט, בלא הנך נפישי נמי לא מצית אמרת, דארפסט נישט צוקומען צו זאגן אז הנך נפישי, נע, אנע דעם אויכעט. פארוואס ווייל אמר קרא די תורה זאגט אונז טאקע איש איש, און די לשון איש איש מיינט דאך צו זאגן א מאן, און פאר דעם זאגט ער, איזהו דבר שישנו באיש ואינו באשה, אז די תורה נוצט דעם לשון איש איש, וויל איך די תורה זאגן זאלסט וויסן איך רעד עפעס פון א מאן. נו, וועלכע זאך איז ביי א מאן און נישט ביי א פרוי? הוי אומר זו ערלות. איז דווקא ערלות. דאס איז א זאך וואס קען זיין ביי א מאן און נישט ביי א פרוי, איז ווען די תורה זאגט מיר איש איש, וואס גייסטו מיר צולייגן? אונן וואס קען זיין סיי ביי א מאן און סיי א פרוי, אדער גייסטו מיר צולייגן מילה וואס דאס קען נאר זיין ביי די מאן? אוודאי מילה, און פאר דעם ווען די תורה זאגט מיר איש איש, אוודאי באצייכנט דאס אויפן מאן, זאלסטו וויסן דו מאן דו ווילסט דיך גיין מל'ן, גיי דיך מל'ן פאר דו עסט עסן תרומה, אנע דעם זאלסטו וויסן קיין תרומה עסט נישט קענען עסן. מה שאין כן ווען די תורה זאגט מיר וכל זר, זאגט מיר תורה זאלסטו וויסן, יא די זר איז אסור אבער איינער אנדערש איז מותר, ווער איז דאס? דאס איז די אונן, און פאר דעם פארשטיי איך יעצט וואו איך שטיי. נאר די גמרא גייט ווייטער און די גמרא פרעגט, ורבי עקיבא, האי תושב וסחי מאי עביד ליה? די רבי עקיבא, וואס פון דיך פארשטיי איך יעצט, קיין גזירה שוות דארף איך נישט האבן, איך דארף נישט צוקומען צו פסח, צו פון פסח לערנען צו תרומה, ס'איז אלעס מסודר איש איש, דאס פון דארטן ווייס איך שוין. פיין, געוואלדיג. נאר איין זאך וויל איך דיר פרעגן, תורה זאגט אונז דאך דאך תושב ושכיר. יעצט פשוט טייטשן תושב ושכיר די וועג ווי דו גייסט עס טייטשן ביי תרומה, אז מ'רעדט דארט פון עבד עברי, קען דאך נישט זיין. פארוואס ווייל די תושב ושכיר לא יאכל בו? וואס ער קען נישט עסן תרומה? סוי ער קען נישט עסן קרבן פסח? אוודאי קען ער עסן קרבן פסח, ער איז א ערליכע כשר'ע איד, גראדע ליידער האט ער זיך געמוזט פארקויפן. אפשר טוט אביסל א עוולה, ער גייט מער ווי וואס ער געדארפט, ער גייט ווייטער ווי שמיטה, ער גייט ביז יובל. איך הער. אבער נארמאל א איד איז ער. כשר איז ער, און אויב איז ער אוודאי דארף ער עסן קרבן פסח. איז ווען די תורה זאגט מיר דארטן תושב ושכיר, וואס זאגט מיר די תורה? וועם מיינט מען דארטן? וואס וויל די תורה מיר אויסלערנען? איז אמר רב שמעיה, זאגט רב שמעיה לאתויי ערבי ערבי מהול, ווען עס איז א אראבער וואס איז גע'מל'ט, אדער וגבעוני מהול, אדער די גבעונים וואס זיי האבן זיך גע'מל'ט, און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, תושב ושכיר, די סארטן חברה וואס דרייען זיך צווישן דיך, כ'ווייס זיי זענען גע'מל'ט, און ווי וואלסטו יעצט געמיינט okay דאך גע'מל'ט מעג ער עסן קרבן פסח, אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, ער טאר נישט עסן קרבן פסח. אויף דעם פרעגט די גמרא וואס, והני מילי נינהו, דאס הייסט עפעס גע'מל'ט? דאס הייסט אזוי, איך ווייס דאך אז יעדער וואס איז נישט גע'מל'ט, זאגט מיר די תורה קלאר, אז יעדער איינער וואס איז נישט גע'מל'ט קען נישט גיין עסן, און פאר דעם אז די תורה זאגט מיר כל ערל לא יאכל בו, מיינט עס דער אראבער, מיינט עס דער גבעוני אויך וואס איז נישט גע'מל'ט. און אויב דאס מיינט עס, דארף איך דאך ווייטער נישט האבן דעם פסוק. און ווי ווייס איך אז דאס הייסט אויך א ערל? ווי ווייס איך אז אזא מענטש אפילו ער איז גע'מל'ט, הייסט עס נאך אלץ און דעם טיטל ערל האט ער ווייטער אויף זיך? זאגט די גמרא כ'וועל אויפווייזן, ווייל והתנן אונז האבן דאך געלערנט, קונם שאני נהנה לערלים. ווען א מענטש מאכט א נדר און ער זאגט, קונם איך גיי נישט הנאה האבן פון ערלים. יעצט באמת וואס ער מיינט צו זאגן איז, ערלים מיינט צו זאגן, גוים, די מענטש רעדט אזוי, אה דאס איז א ערל. ער מיינט נישט זאגן, יא גע'מל'ט נישט גע'מל'ט, נאר וואס דאס הייסט אלעס ערלים. און פאר דעם מותר בערלי ישראל, איז אפילו דער איד וואס איז נישט גע'מל'ט, דאס האט ער נישט געמיינט צו זאגן, יא דו מעגסט הנאה פונעם איד, א איד ווערט נישט אנגערופן קיין ערל. ואסור במילה עובדי כוכבים, אבער פארקערט ביי עובדי כוכבים, פון זיי מעג איך נישט האבן, איי ער גע'מל'ט, ניין ניין ניין. ער הייסט אויך א ערל. זעלבע זאך פארקערט, קונם שאני נהנה למולין, ווען איך גיי נאר האבן הנאה, איך גיי נישט האבן הנאה פון דעם וואס איז גע'מל'ט, איז מותר במילה עובדי כוכבים, א גוי וואס איז גע'מל'ט מעגסטו האבן הנאה דערפון, ואסור בערלי ישראל, אבער ערלי ישראל אוודאי מעגסטו נישט, וואס הייסט ווייל ער געמיינט זאגן פון אידן וועל איך נישט הנאה האבן, און פון דעם זאלסטו וויסן א גוי, פון אים קענסטו הנאה האבן, פונעם איד קענסטו נישט האבן הנאה. איז זעה איך ווייטער אז די גוי דעם טיטל ערלים האט ער נישט. דאס הייסט סארי, אפילו ער איז גע'מל'עט האט ער נאך אלס אויף זיך, א ערל הייסט ער. און אויב אזוי די תורה זאגט מיר שוין וכל ערל לא יאכל בו, ליגט אין דעם אויך דער גוי וואס האט זיך גע'מל'עט. און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל, דו האסט מיר געוואלט זאגן תושב ושכיר קום מיר אויסלערנען א גוי וואס איז גע'מל'עט, ווייל ער פאסט נישט אריין וכל ערל לא יאכל בו, מוז איך האבן א עקסטער פסוק פאר אים. אבער איך זעה דאך דארטן זייער קלאר אז ניין זאלסטו וויסן א גוי דאס הייסט א ערל, און אויב הייסט א ערל ליגט עס שוין וכל ערל לא יאכל בו, איז ווען די תורה זאגט מיר יעצט תושב ושכיר, פון וועם רעדסטו פונקטליך? און פאר דעם ענטפערט די גמרא אלא זאלסטו וויסן רבי עקיבא וועט דיך מסביר זיין אזוי, לאתויי גר שמל ולא טבל, ס'איז דא אזא מושג ווי א גר, ער איז אדורכגעגאנגען די גאנצע גירות process, זאלסטו וויסן ער האט זיך שוין גע'מל'עט, גע'טובל'ט דאס האט ער נאכנישט, פעלט אים דא עפעס, וואלסטו יעצט געמיינט okay ער ער איז שוין גע'מל'עט, אויב אזוי לכאורה ער מעג עסן קרבן פסח. אדער זעלבע זאך איז אויך ווי קטן שנולד כשהוא מהול, א קטן וואס איז שוין געבוירן א גע'מל'עטע. וואלסטו אויך געזאגט okay, ניין מינוט וואס פראבלעם מיט דעם קטן, ווייל וקסבר צריך להתיר ממנו דם ברית, ווייל ער האט געהאלטן אז פעלט נאך פון דעם מען דארף אפנעמען די דם ברית. איז אבער דו וואלסט אפשר געמיינט דאס קינד איז okay, ווייל קיין ערל איז ער נישט. נישט דער וואס האט זיך מגייר געווען, נישט דאס קינד, נאר ווייל, און פאר דעם, אינעם דין, אינעם פסוק פון וכל ערל לא יאכל בו פאלן זיי נישט אריין. און אויף דעם זאגט מען תורה זאלסטו וויסן, תושב ושכיר, דאס מיינט זאגן דער איד. וועלכע איד מיין איך צו זאגן? דער וואס האט זיך יעצט מגייר געווען אבער עס פעלט נאך די טבילה. דער קינד וואס איז געבוירן אלס ערליכער איד, אבער ניין, ער איז שוין גע'מל'ט, so מ'האט נאכנישט גיין, דעם שניט וואס מ'האט געדארפט שפעטער צולייגן דאס האט מען נישט געמאכט, ביי זיי וואלסטו געמיינט אז זיי מעגן עסן תרומה, ווייל וכל ערל לא יאכל בו דארטן פאלן זיי אוודאי נישט אריין, קא משמע לן זאגט רבי עקיבא, זאגט מיר די תורה ניין זאלסטו וויסן, תושב ושכיר לא יאכל בו, זיי מיין איך צו זאגן אז זיי קענען נישט עסן. יעצט פון רבי אליעזר לטעמי', איז רבי אליעזר וואס ער האט דאך געזאגט תושב ושכיר אז איך נוץ עס פאר גזירה שווה, איז ער לטעמי', וואס טוט ער מיט דעם? זאגט ער אוודאי, איך דארף נישט האבן פאר די גר, איך דארף נישט האבן פאר די תינוק, פארוואס? דאמר גר שמל ולא טבל, גר מעליא הוא, ער האט געהאלטן אפילו האסט נאך נאכנישט גע'טובל'ט, זאלסטו וויסן דו ביסט שוין א ערליכע איד מילא אוודאי מעגסטו יא עסן קרבן פסח, וקסבר קטן שנולד מהול, אין צריך להתיר ממנו דם ברית איז אוודאי מעגן זיי יא עסן, און פאר דעם זאגט רבי אליעזר, די דינים וואס דו זאגסט דא רבי עקיבא איך דארף דאס נישט האבן, איז איך בין מסודר, איך האב איבריג די ווערטער, נוץ איך די ווערטער צו מאכן א גזירה שווה און לערנען דינים פון פסח איבער צו תרומה. מה שאין כן דו רבי עקיבא, וואס זאגסט ניין איך לערן אלעס פון איש איש, דארפסט דאך נישט האבן בכלל באמת תושב ושכיר, דארף איך עס לערנען, וואס לערן איך פון דעם? זאגט מיר רבי עקיבא זאלסטו וויסן איך האב דא צוויי לימודים, איינער וואס האט זיך וואס האט זיך גע'מל'ט אבער נישט גע'טובל'ט, צו די קינד וואס איז געבוירן מהול. זאגט די גמרא okay, ורבי אליעזר, דו רבי אליעזר, וואס דו ביסט אייביג געגאנגען מיט דעם מהלך, לאמיר נוצן די גזירה שווה, לאמיר לערנען דינים פון פסח אריבער צו תרומה, אויב אזוי האי איש מאי עביד ליה, וואס מאכסטו מיטן ווארט, די תורה זאגט דאך פארט איש איש, דאפלטע לשון, so בשלמא רבי עקיבא האט גענוצט דאס, און געזאגט פון דארט לערן איך ארויס דעם דין, תרומה זאלסטו וויסן דו ביסט נישט גע'מל'ט מעגסט נישט עסן, נאר לפי רבי אליעזר וואס טוט ער מיט אים? אויף דעם זאגט ער, דברה תורה כלשון בני אדם, זאלסטו וויסן, די תורה רעדט דארטן כלשון בני אדם, ס'איז נארמאל א מענטש חזר'ט איבער, און די תורה אמאל מאכט זיך אויך די תורה מאכט זיך, ס'הייסט די תורה איז דברה תורה כלשון בני אדם, אז די תורה רעדט ווי דער מענטש רעדט, און פאר דעם זאגסטו איך מוז עפעס לערנען פון דעם, זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, איך לערן גארנישט פון דעם, איש איש קומט נישט עפעס אויסצולערנען, נאר ס'איז דברה תורה כלשון בני אדם. און פון דעם פארשטייען מיר אז די מחלוקת, רבי אליעזר, רבי עקיבא, יעדער האלט זיך מיט זיין מהלך, אבער די שיטה איז באמת, די געדאנק, די הלכה די זעלבע זאך. זאלסטו וויסן איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, קיין תרומה מעג ער נישט גיין עסן.